Estamos viendo como un presidente nefasto revoca leyes. Se han mandado puras cagadas y ocupa nuestro dinero en puras estupideces. Miente descaradamente, le vamos a poner el Tornado Cast. ¿Dónde pasa? Deja la cagada. Te lo escribe PFE, que no se te olvide. Vamos con las palmas de un lado para el otro, ¿o no? Mejor vamos por la izquierda, izquierda, izquierda. Bromita. Seguimos hablando de Tornado Cast y se rodea de gente con un lado oscuro que ya se empieza a notar. Tan correctos que se creen y los que tienen al lado se les caen las caretas solas. La voz era una señorita, decían, pero me saliste mala para peinarte. Buena para las chuchadas y hasta te he pintado las patas. Uy, la hiciste de pata negra y aparte no se te entiende nada de lo que hablas. Y eso que tu jefe es tan católico, pero tú saliste más loca que cabra de monte. Quirós, tanto que criticas y hablas de dinero, y sin vergüenza, si tú parece que perdiste la memoria. Oye, pelao, ¿no eras tú el que andaba metido en varias colusiones? Me saliste bandido, bueno pa'l chanchullo, y ahora te haces el leso. ¿Y qué dice tu jefe? Trinidad, llegaste a sacar una mujer de un cargo y dicen que tenía sangre en el ojo con ella. Parece que andaba media celosa. Me saliste vengativa, chicoca. Natalia Duco, no era la atleta que salió con doping y te sancionaron 3 años. Y ahora estás de ministra del deporte. Te pasaste y más encima diciendo que lo importante es que los deportistas estén bien vestidos. Mejor dedícate a la moda, no al deporte. Ricardo Rincón lo quieren mandar de embajador a Panamá y le dijeron que no, por bueno para el boxeo. Sí, pero con la señora ahí quedó clarito el nivel. Te pasaste. Y si sigo con todos los ministros que han renunciado en un mes, mejor paro aquí. Así decían, un gobierno de derecha, todo correcto. Y al final son una tracalada de mentirosos, de doble discurso, doble vida, mucho discurso, poca consecuencia, mucha moral en la boca, pero en la práctica, otra cosa. Te lo escribe PFE, que no se te olvide.